মনটা খারাপ আছিল, কারণ আমার হাজবেন্ড ডিউটিতে গেছে, ওইটার লাগি আমার মন Ao, bahai khe nini bwkha hamsinai ba, ek loge reels se ma khaigwla hinkhe ba, dukhu bo nangnai bwle. Okay, hello dol rok, bahai tongbai, kha khlainai rok joto kaham kwrwngno tongbaina hwnwi. Ajkalo khwnamani nukmani chini Tiprasa rok belai khe viral wngwi tongo. Number one trending o choli tongo tabuk, bwsa gwnang buma bai bwsa gwnang bupha kharwi thangkha, tai 9 mas ni buhugo bwsa gwnang a bwrwino yakarwi kharwi thangkha, tai sabono wangma bwswk bwsa ba, omono phunuknani news o, omotwi rok se nuk bwle, tai masa musu hinkhe nijoni language no phano se manliya phu. Do, phaidi, phaidi, aswk kok saya karwi direct video no chenglai sinai. Video naiya swkang headphone rwlana ta pokdi, karon tamoni hinkhe tinini video A square B square rwgwi chwng chenglai sinai. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। তো গুড মর্নিং সবাইরে। To nini mwkhangno naiwi good morning phano hino muchungliya ang le. Nini bwsai office thangmani hopung sapung de thuliya hino ang khe. Hotat sa khe phaiwi but hai khe good morning sawi bahai khe good morning wngnai hino. Nwng poila thangwi brush rok khaiwi cha coffee rok songwi chwngno khani rwgra di, tarpore se good morning wngnai. তো আজকে আমি একটা কথা কইতাম চাইতাছি, অনেক দিন ধরে কথাটা কইতাম, কিন্তু মনটা খারাপ আছিল। কেন দিদি, কেন সকাল সকাল কেন মন খারাপ তোমার? বাড়িতে কি চাউল নাই? একটু আগে যে বললা তুমি গুড মর্নিং, এখন কিল্লাওড়া হয়েছে? আমার তো মনে হয় তোমার যে মন খারাপ, হাজব্যান্ড ছেড়ে চলে গিয়েছে, তাই নাকি? এটা সকাল সকাল আমিও বাকচুদি করতে পারি, বুঝলা? আর দূর লেওরা ওয়ান সকল। কারণ আমার হাজবেন্ড ডিউটিতে গেছে, ওইটার লাগি আমার মনটা একটু খারাপ। अरे कौन भौंक रहा है ये बदतमीज? O madam ji, nini bwsai chakri se khaio hinkhe ba yakarwi ma thangnai bwle. Duty o thangya hinkhe bahai khe norokno charwnai hwno, sapta sapta mangso bai, sapta sapta berma paina nango, moso paina nango. Khwnadi madam ji, nwng jodi aswk se dukho nango hinkhe thangwi YouTube o gan tangsa naidi, ta wanadi ang le phaiyano hwno o gan no. O gan no naikha hinkhe nwng dukho bo nanglak, taise nwng Facebook o bakchodi video upload khai manano. ডিউটিতে গেছে, ওইটার লাগি আমার মনটা একটু খারাপ। A dol rok, bwsai aswk hakchalo se thangwi duty khaio hinkhe ba dukho to nangnai bwle. Omo jotoni bo nangnai, ang bo nangnai, nwng bo nangnai, bini bo nangnai. Karon tamoni hinkhe ekloge thuma, chama, beralaima, hotatsa jodi yakarwi thangkha hinkhe dukho to nangnai bwle. Haiphano madam nwng le nini bwsai norokno khibiwi duty thangmani nwng mon kharap wngo hinwi ang le bisas khaiya. Ekloge reels ma khaiglakni bagwi mon kharap wngwi tongkhana. Kubui kokno sai rwsidi me. Oro kebo berma chaya jar kwrwi, joto berma chanai jar simi se, ta kiridi, ta lachidi. Husband nogo tongkha hinkhe kwbaklai kwbaklai reels khaiman bla. Tamgan hinkhe mo, अगर तुम मिल जाओ, जमाना छोड़ देंगे हम phu. अगर तुम मिल जाओ, जमाना छोड़ देंगे हम। আমার হাজবেন্ড আর আমার মেয়ের একটা ভিডিও আমি আপলোড করছিলাম। হের পাপা হের মেয়েরে আদর করতেছিল। Do ako manikha, i nini kokbo soino. Nijoni bwsa hajar phano kotor wngthok, haiphano buma buphani bwskango hinkhe chikonno. O kok ang 100 ni 100 right rwnai. Nini bwsai nwsajwkno khikro buwi buwi ador khaimani ajkalo omo hai ang kebono nukya kho. Tamo bwsago yak tangwi ador khaikha simi de ador wngjak, kok kwtwi kwchang bai khe ador khaijakya da? He madam ji, chini bo ma pha tongo, chini ma pha chwngno omo hai yak tangwi ador khaiya. Chwngno kok kwtwi kwchang bai se ador khaio, bwkha bai ador khaio. Nini bwsai omo hai yak tangwi ador khaima hai keboni ma pha omo hai ador khaiya. Omono ador khaima hinjakya, bujikha da? বাবা মেয়েরে আদর করতো না তো কে করবো? তো তোমরা যতই বাজে কমেন্টস করো, I don't care. Poilani simi paithak jora bo Bangla kok bai sai tongo, tabo oro phaima khe bo I don't care sipho. O thaisa I don't care hwnwi bo sabono oro swrwnglangkha, bwsajwkno oro de swrwnglangkha na bwsaino oro swrwnglangkha sido. Video khaiya swkang kisa wansugwi khaina nango. Main hinkhe nwng se bwsajwk school o thangphuru, dress change khaiphuru, aphuru bo video khaiwi upload khai tina. Asol nwng se bupha bwsajwk ador khaiwi tonglaithwk. Nwng to saiman bwle ajkalo chini Tripura tamo choli. Nwng khwnaya da? Nini mokol nukya da? Sitwtwi siya hai, nuktwtwi nukya hai, khwnatwtwi khwnaya hai. Video no upload khai rwtwrw. Tabuk khe video viral wngmani comment samya rokno reply ma rwkha ta. I don't care. Facebook o video khaima khaima kobor de wng thangkha sido. Thasing bo sao good morning hinwi, good morning sai paiwi. Mon kharap bo bini. Tabuk bo 100 200 ta kok sai paiwi. Tabuk khe bo I don't care sipho. Nwng jodi aswk se care wngjaya hinkhe, tan bagwi comment samya rokno reply ma rwkha ba. Thut, musuk. এই রাত্রেবেলা পূজা কো, ইয়ে কো, দেখো বেশিরভাগ মা বাবা ছাড়া ছেলে মেয়েরা ঘুরে। Morajwkma, nwng khe tai nwsajwkno tai koidin mokol roi tongnai ba, tai koidin nwsajwkni logi tongnai? Nwsajwk bo tai koidin pore class 11, 12 kakha hinkhe superstar rok mwsana thangano. Tai koidin pore program rok naina thangnai, phiyaba nono to saiklangnai ma ang program naina thangana hinwi. Ihi, omo program naina thangmaya do. Aphuru chwla rokni okhulo kajak wngnai KTM bike o. Superstar mwsa tinai, superstar ni mwng bai asto bolo thangwi cigarette nwng tinai, chwla rok bai yak romwi berai lai tinai, aphuru nwng khwnaya phano ma khwnanai, nukya phano ma nuknai. जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे। कोई दिलकश नजारा हम तो देखेंगे। Omoni bagwino nwng mon kharap ta hino, tabuk hinkhe bwsai bo office o thangjak hinkhe ba sao bai reels khaisinai. Ang le kha khlai nwng phungo datwi bachagwi nwsajwkno datwi school o hogwi saradin norok mangnwi no omo hai time pass khai tonglaio na. Bwkhwnai rok phurwi tongkha, buara kangna nai tongkha, haiphano bongni hamjakma rok paiya kho. O hamjakma hima bo kisani kok ya. Ang khe bono omo simi si buji manliya. Bini Facebook page o maximum chini Tiprasa rok se bini followers. Hinkhe bo wansa kok sawi le sabono buji rwma kwlai. Sadi, sadi, ang nono wansa kok ta sadi hinya sadi. Tak phano chini Tiprasa rok tongo wansa kok maya. Maje moddhe sana bo dorkar. Haiphano nini Facebook page o joto chini Tiprasa mang se bwle. Kokborok kok saya karwi wansa kok sawi sabono buji rwma kwlai. Ang le omo simi se buji manliya. এমনভাবেই ভালোবাসা যাবো সারাটা জীবন, যত দিন পর্যন্ত আমরা Ongkha, ongkha, madam, tai sana nangliya, bujikha nini kok rokno. Nwng tabuk kok karinai, 1950 son rokni, 1960 rokni kok rokno kariwi kok satinai. Hamjagwi se kaijak laikha hinkhe ba, joto din bachi, toto din bhalobasi hwnwi ma tonglainai bwle. Thur, kobita rokbo sana rwngya. Tai bahai khe nang naiya video upload khaiya tongnai hino. गजब बेइज्जती है। লাগে না। আমরা husband wife যতটুক টাকা ইনকাম করি, খায়া শেষ হইতো না, ঠিক আছে? Paigla kha tai norokno Ambani rok phano se. Aswk se rang gwnang hinkhe tangwi rent o man tongba, kaisa tin char tala building tisai tongdi ta aram khe. Aswk se rang gwnang hinkhe kwbangma chini Tiprasa rok ma chaya ma nwngya tong bwle. Thangwi chuba di ta borokno. Ma chaya ma nwngya rokno chuba khe hinkhe saka o tongnai Bhagwan rokbo norokno teibo hamari khlai anw. Hamari mankha hinkhe nwng teibo nini bwsai bai agar tum mil jao hwnwi reels rok khai mananw. खाओ माँ कसम। Do hinkhe dol rok tini bagwi aswkno, nwng jodi ani channel kwtal hinkhe channel subscribe khaidi tei share khaidi. Thangrana dol rok taisa enemy rokno bo rutuna nango, Diwali ni chuwak nwngna rang phano se kwrwi. Do malai sini next video go, ako bye.